Bapak lu ngapa itu? Payah banget roman kayak aki-aki. Sakit pinggang ini gua sama lo. Orang ngopi mulu. Ngopi seharian 10 kali rintak. Pijitin apa sama lo? Ini lebay ini nih. Aduh. Pijitin. Iya. Jorok banget. Mana bubut bangke? Bapak mah kenapa sih? Lah, makan apa? Ampun, gua sama lu dempanin begenjer, gua lari. Oke. Banget. Udah ah. Bapak lo, Haji Rodia temunya sekarang mau kerjaan ya? Lah iya katanya mah. Ono tadi ada no undangannya no. Mana murun tadi? Net, mana bedak kita udah habis. Lah Haji Rodiah yang mau kriaan, jadi lu yang ngangluh bedak habis. Mending dia bapak lu kondangan pakai bedak mah kelihatannya rapi, bersih. Orang kayak gundam ngeliatnya. Bininya siapa om cakep banget? Bininya si Jiung. Tuh, siapa yang kesebut cakepnya? Kan kita. Iya ya. Bininya siapa no katanya? Bininya si Jiung. Buset cakep banget. Lu yang kesebut cakep ya. Coba kalau kita kondangan dekil, cemberongan, orang ngelihatnya kayak bininya siapa no? Dekil banget. Bininya si Jiung, uruk atuh deh mah orang koret. Emang beliin bedak buat bininya kayak sayang. Tuh, siapa yang jelek? Bapak lu. Buset. Iya, ayo be yang jelek-jelek kumpulin ke gua. Yang bagus mah buat lo. Suwe banget lo. Bapak lu udah periksanya? Lah udah periksa mah. Terus apa kata dokter? Kata dokter mah katanya gua kolesterol. Kebanyakan minum susu. Entah kan gua udah orang boleh nyusu dulu. Kadang-kadang ini mah. Bapak lu mah merugul atuh dikasih taunya. Kata ge kalau malam udah tidur, entong nyusu bae. Ini mah kalau udah nyusu ala batan tuyul. Kalau belum ada geledek belum dilepas. Buju buset. Bukan nyusu itu mah lo. Gua mau nyusu ge nyusu sasetan. Kalau nyusu yang itu mah mau mentak puyeng ini. Yang ada ge kita malah tambah semangat. Awak kita sehat, jalan ge rada jejeg, pikiran kita rada terbuka. Tuh. Kali teh nyusu yang itu bapak lu. Ya. Lu doang. Lakon puguh itu yang dicari. Jaglok, dasar maling bloon. Lah itu lu ngedeplik be jalan, motor mana? Puguh, ini kita mau cerita bapak lu. Motor kita diambil sama maling. Ya Allah. Lah maling bloon banget. Motor kita masih setoran diambil. Bagian ntar dia yang bayarin. Lu tuh kebina-bina aman sih malu. Setoran mah kita yang bayar atuh malu, ilok atuh maling. Aduh, mama. Baru temenanan, motor dia ilok kita yang bayar. Rajin emen, langka-langka begini. Lantai itu kalau orang leasing nagih bagaimana? Apa 3 bulan kita belum bayar malu? Lah, apaan motor orang ada di kita? Sono atuh nagihnya. Jadi pusing-pusing emen. Ya, Tuhan. Ah. Ampun, gua mah. HP apa ini mah lo? HP iPhone. iPhone. iPhone apa? iPhone 14 Pro mah. 14 Pro mah? Iya. Buset. Huruf atuh. Kita gak tahu. Kita udah harus cakep lagi. Gendut. Jelek. Orang kayak bini orang-orang. Cakep. Langsing, putih. Lah, gua orang ngomong apa-apa sama lo. Kita gak tahu yang ada di pikiran bapak lo. Buset. Kalau pengen punya bini cakep mah senangin. Modalin kasih duit yang banyak. Jangan tebang gerutu be dalam hati.